Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 17 tarík 9 mac 2025. Toi de asé Busidongor máze Mog bagi ókkole añárar maa boinaindóre, Rohingya musolmanore kibáfe rape gorédde, kibáfe zulum gorédde, híyanor babote kessú hotá hoiyum. Ar kessú hotá hoiyum de asé Mongduttún kessú kessú maa boinain añárar decótte Arkanor báiyain Mog bagir ejazot loiyaré Bangladecór máze dabai goittó giyé de, híinore kibáfe hosúrban banaiyaré dóri felaiyé de, híinore kibáfe zulum goijjé de, híyanor babote kessú hotá hoiyum. Ar kessú hotá hoiyum de Bangladecór bordaror dormiyanor máze de, Bangladecór Bormar bordaror dormiyanor máze Mog bagi ókkole kiyór bebsá ókkol, kiyór saman ókkol, mal ókkol aner de, híinor babote kessú hotá hoiyum. Hás gorí de asé Busidongor máze militarir leráir, Mog bagir leráir dormiyanor máze Rohingya koum ókkolore tokolif ódde híyanor zoriya kessú kessú maa boinain, baf báiyain ze nizor janoré hefazot goríbolla buli, nizor janoré basaibólla buli ere farattún niyaliyaré oinno farar máze oinno mikká dar gorí murad zargói de héçe de asé. Te de asé Mog bagi ókkole híntun tin sair zon manúic dóri felaiyé, duwá tinno maiyafuaindór zamai ókkolore dóri felaiyaré, aijjó mari felaiyé né, haçi felaiyé né, dóri felaiyé né, hóbor ókkol no far buli hoiyaré zanaiyé. Te hás gorí de asé hín duwá tinno maa boinaindóre Mog bagiye rape goijjé, zulum goijjé de héndilla de asé fúna giyé. Te de asé hín maa boinain hín de asé Arkanor murar máze goillé ói de héçe de asé añárar freedom fighter, te de asé ziín ARSAr báiyain asé mujahid híinor átor máze foijjé, foijjé de asé añárar ARSAr báiyain de fusár goijjé de tuáñrattú ki óiye de, tuáñra eçé ki ehén, erar ARSAr báiyain híinore hítara kúli kúli buzáiye, te de asé híyan de asé añárattún zana giyé. Fottí ekzone de asé ARSAr báiyaindólla dua goríba, ARSAr báiyain de ehón ítarare hefazotor sáñte raikké buli hoiyaré zana giyé. Hás gorí de asé Arkanor máze ze maa boinain zulumor zala tái no fariyaré zongolor máze giyói héçe de asé mujahid báiyaindóre lof faiyé, alhamdulillah, ehón ARSAr báiyain de hefazotor sáñte nizor maa boinaindór dóri gorí raikké buli hoiyaré zana giyé. Hás gorí de asé Mog Bormaye ze aij foijjonto añárar sorkar táite yó ehón oinno bagi sorkar aái baade yó fottí ekkán zulum añárar koumor uore cúru goijjé de híyan onorá dekór, añára yó dekír. Fottí ekzone añára fottí uggwá báiyain de Mog bagir dúkar máze no foriyaré, Mog bagir zulum iínoré añárattú fottí ekzonottú yad gorí raká foribó. Te de asé Mongduttún kessú manúic Bangladecór máze dabai goittó giyé de ejazot loiyaré, hín de asé abar aiccé de thaimor máze só zon manúic híinore de asé 10 lombor sekenottún dóriyaré abar senjir máze tuliyaré manúic híinore tuáñra ejazot no lo hén hoiyaré cúru gorí giyó de hén hoiyaré de asé manúic híinore dóri felaiyé. Te híyanor babote kessú zana giyé de manúic híinore ziyólor máze loi giyé, aijjó honó hóbor battí ókkol no fa hén hoiyaré zana giyé. Te de asé Mog bagi ókkole Bangladecór bordarottún, Bangladecóttun háiddo ókkol fargarát de héndilla bordaror máze Bangladecór BTR ókkole dóri felaiyé de héndilla fúna giyé, Bangladecór BGB sorkar ókkole dóri felaiyé de héndilla fúna giyé. Ziín Arkanottún, Bormattún de asé beca beci gaza ókkol, WA ókkol Bangladecór máze farát de híyano Bangladecór BGB torfóttun hoiyé, Bangladecór sorkaror torfóttun hoiyé de zana giyé. Hás gorí de asé ARSAr freedom fighter ókkole alhamdulillah Arkanor máze ehón Mog bagir ducmon ókkol híin loiyaré de asé ARSAr freedom fighter ókkole beca beci jong ókkol gorér, beca beci lorai ókkol gorér de híyan onorá zainno, deikkó de óibo. Te alhamdulillah ARSAr báiyain híyanor máze zitte buliyaré zana giyé. Te de asé ARSAr kessú kessú báiyain ó gail óiye, cóhid óiye de héndilla fúna giyé. Te de asé híyan de asé sóiyi hóbor faidde óile añí onoráre zanaibólla fottí ekzonoré kucíc gorim incáallah. Te de asé Arkanor mujahid ókkololla fottí ekzone dua goríba. Hás gorí de asé uggwá manúic zibá añárar amire muhtaram Amir sáb Háfez Ataullah sáb damat barakatuhum, híbaré onorá honíkiye foórai no felaiba. Híbaré de asé yad gorí dilor máze rakíba. Híballa Allar hañsé dua goríba. Híba endilla ekkán añárar Arkanor máze ham toiyari gorí di giyé, ziyán nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame goijjé, endilla mujahid ókkol toiyari gorí diyé, kiyamot foijjonto mujahid ókkol baki táibo. Mujahid ókkol, sóiyi mujahid ókkol de asé zodi fura duniyar maincé zodi mithai felaito saá de óile, Allaye mithaito no saá de óile honíkiye mithai no faribo. Toi nizor bútore zodi hók táke de óile, hókore batel ókkole mithai no fare, batel ókkol mithi zagói de. Hás gorí de asé ARSAr mujahid báiyain ziín asé, híinolla fottí ekzone dua goríba, dine dine kamiyab ór, alhamdulillah. Ar de asé Rohingya koumor bútore zeto dhilla dhoilla bodhoilla guruf ókkol asé, guruf híinore Allaye hedayet diyaré zene ettefak óiyaré Arkan decólla kucíc goré hon, fottí ekzone dua goríba. Te añár hotá óilde eddur, añár nam óilde Mufis Arkani. Te añí eggúa noya channel kúlli, onora farodde óile fottí ekzone subscribe goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.